Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá part 2 óibo de eriya, lamba óibo bóli part 2 gorí forai dibo. Review, review mani foijja fonnár amatta soón, amatta nozor don eri amatta soón. Can you make four meaningful sentences? Tui banai faribi né sairgúa maana wala sentences ore? Tui añára ekkán chart ekkán di diya, ere foila ki dikkiya? Every day. Every day mani fottí din eri. Every day. I mani añí. Put, take. On, off, out, away. My clothes, my books. Te iín óilde phrasal verb. Tóile yiántu saá de put or ba saá de, put de tin uwá dilla, irregular verb, put, put, put. Verb 1, verb 2, verb 3, tin uwá dilla. Put or baad on aile finon. Tóile put on mani finon. I am putting on my shirt. Tóile put on your shirt. Tor bazu fin. Tóile put on mani finon. Tóile put off. Off hoó de asól mara ze hono alo goijja goijja ki ó? Off. Te ya put off mani ki? Put off or mani óilde hono ekkán tarik ekkán diye, date ekkán diye, hono ekkán mamala óibo de date dóro, aidde sombar ekkán mamala óibo yangori date ekkán diye. Date híyanore hono ekkán betala ónor zoriya lari de félaiye. Hoó de aidde sombar no óibo, hoó de aidde hoó de bicibbar óibo de. Hé ekkán date ekkán lari di no féle, ibare hoó de put off. Illa example saiya. He put off. Híte lari de félaiye. The meeting to 10th January. Híte lari de félaiye meeting ore January 10 tarik foijjonto. Foila tóile 5 tarik accíl, yar 10 tarik lari de félaiye. Hílla time lari de féle de, ibare hoó de put off, put off. Tóile put on mani finon, put off mani time ore lari de félon, tóile añára yián faiyí. Tóile put or baade out aiccé, put out. Put out mani niyai félon, oin niyai félon, hílla batti niyai félon, buzai félon eri. Te mosolan honikkar hoór, don't put on, put out the candle. Mani, mombatti no niyais. Don't put out the candle. Mombatti no niyais. Tóile put out mani niyai félon. Hílla difar modon ókkol oin niyai féluwa, oin niyai de tarari fireman. Tóile fireman is putting on the fire. Ya the fireman is putting fire on, fire out, out hoór de. Tóile the department is putting out fire. Tóile department ókkole ki gorí féle? Oinore niyai féle. Tóile put or baade out aile oin niyai félon. Argó put away. Put away r mani óilde asolot bank ottu goi thiañ nela de, ibare ki hoó? Put away hoó. Tóile put away mani bank ottu thiañ nelon. Ehe, mani lori zonge lari félon, bank ottu thiañ nelon no. Put away mani hótai félon. Mosolan, tebilor uore zodi hono ekkán ciz asé, yián ekká hótai félon, yián ekká yián tukka félai de. Ya hono ekká hótai félon, zagattu lari félon. Te ibare hoó de put away. Mosolan, hoór ora, put it away from here. Yián ore yiántu lari féla, hótai féla. E hótai féla de ibare ki hoó? Put away. Hótai félon eri. Tóile yián añára put on mani ki faiyí de? Finon. Put off mani time lari don. Put out mani oin niyai félon. Put away mani hótai félon. Yiántu dur gorí hótai félon. Yiántu gorba aiccé, tebilottu ekkán gorí baluc goijjó, baluc ekká hótai féla. Illa put away. Te put it away from here. Engori hoiyum. Tóile hulasa, put on finon, put off time laron, put out oin niyai félon, put away hótai félon. Ya take, take mani lon, take, took, taken. Tóile take or baade on aiccé. Te ki hoiyum? Take on mani zimma lon. Mani tui fonná for, tor fonná zimma añí loiyum, hóssa bissabi añí diyum tore. Héngorí zimma no lo, ibare hoó de take on. Take, took, taken. Tóile ki, I will take on your studies. I will take on your studies. Añí tor fonná fora forir zimma añí loiyum. Tóile take on mani ki? Zimma lon. Amar tace take off. E take off yar maána óilde ken gorona, mani take off honókkan sis bis, take off or maána óilde kúli felon. Take off, kúli felon. Tó zuta finno, sendal finno, inge kúli felan hoóile, take off your shoes, take off your shirt, tor bazu kúli fela. Tó take on, zimma lon, take off, kúli felon. Ammar taggú ki aiccé? Take out. E take out or maána ki diya? Beengottún thiañ nelona. Take out or maána óilde beengottún thiañ nelon. Tóile mosolan, aññí thiañ nelaiyí, aññí thiañ loiyí beengottún, héngori ki hoiyúm? I have taken out from bank. I have taken out money from bank, bank. Engori hoiyúm. Tóile take out mani beengottún thiañ nelon. Tó take away, take away mani tulíyore loizongói. Yar tulíyore loizongói mani, yar ammar bosta gó fori táikke, bosta gó hánot loi giyói. Hílla mobile gó fori giyói, feñra loiyore giyói. Íbar óde take away. Yar ammar tai take on, zimma lon. Take off, kúli felon. Take out, beengottún thiañ nelon. Take away, tulíyore loizongói. Tañáráre sairgúa sentences banaitó hoiyé. Añára banaiyéla. Every day, fottí din. I put on, aññí finí, my clothes, añár hoor ókkolóre. Tó every day I take off, fottí din aññí kengóri kúli felí, my books, añár, my clothes, añár hoororé. Tóile put on lógoi faiyí, take off lógoi faiyí. Yá put out or maána ki hoiyí? Put out or maána niyai felon. Ere ki kissú niyaibar asé né? Nái. Tóile take out mani beengottú thiañ nelon. Ere niyaibar asé né? Nái. Tóile put away, put away mani hótai felon. Tó every day I put away my books from table iri. Fottí din aññí kengóri hótai felí añár kitab ólore tebolottún. Tó take away mani tulí loizongói. Tóile every day I take away my books. Fottí din aññí tulí loizaigói añár kitab ókkolóre. Tó yíanolla bonibóu diya. Tóile out loiyóre banai nofarí, noboner uggúa yá. Toi take out niyolonor maána ekkán asé, take out mani niyolai felonor maána ekkán asé. Toi take out my books, añár book ore niyolai. Engori banai faijjum. Tóile yar gó sai. Tar yíanor gura gó sai né? Gura gó sailé yían endilla eriya. Tóile fata ibá, kissá ekkán aiccé. Ei kissá story yíanor sai. Story yíanor ki ki hoódde yían sai, cóñlo gorí ore. Yáttu cóñlo an noóibo. Kena gorí cóñlo gorí bolla. Ei. Toi yíanor mazé dekí de Tom Thumb. Tom Thumb. Thumb hoóde buijjó loriya. Tom hoóre ekkán nam di diri. This story, e kissá, is very old, beci furan. This story is very old, e kissá gán beci furan. It is not true. It is not true. Híyan no sóhi. True mane sóhi no hoódde kissá yían. Kissá misá hoódde no ne. But, kintu, many children, beci fuainde, enjoy, enjoy gore. Enjoy mane moza lo. Enjoy mane ki goron? Moza lon. Kúci goron, enjoy gore, moza hásil gore. Hearing it, fúniyore kissá yíanore. Te hearing or mazé ki aiccé? Verb ing mare fúniyore. Tóile eating, háiyore. Tóile endilla hoó né ki? Many children enjoy eating rice. Fuainde kúci gore, kúci moza hásil gore, háiyore, háiyore, zaiyore. Hotá buzó niya? Aññí hoiyúm hítare zaiyóre hoiyúm. Te aññí zaiyóre hoiyúm hoilé, I will tell him going there. I will tell him, go in there. Añí hoiyúm ítare zaiyóre hére. Toi zaiyóre, háiyore, hílle beggún verb or baade verb ing aiyé dé, ibáre adverb bone diri, gerund. Yián añára yiánottú ekkán hotá cíki faijjí. Enjoy gore fuainde hearing it, yiánoré fúniyore. Toi yiánor mana óilde areggúa by asé dé, by óileyore ki yián óilde yore mana óibo. Many children enjoy by hearing it. Beci fuainde kúci, moza hásil gore fúniyore yiánoré. Toi fúniyore buzái de by hearing óiyore by óileyore buza. Toi by sára yó buza zaccíbo. A husband and wife did not have any children. Uggúa zamai ar bou, did not have, uggúa zamai ar bouttún nuaccíl, did not have, nuaccíl, past, any children, honó fuain, and ar, they felt very sad. Hítarattú laiggé beci perecan, fuain suain nái hísabe beci perecan laiggé. Feel, felt, felt, verb two no, feel mana lagon. I feel thirsty, añáttu fañí lager. I feel sleepy, añáttu zurani aiyer, zurani lager, hén nohó de Rohingya tammare. They felt very sad, ítarattú laiggé beci perecan. There was, accíl. Kiyá there or baade is, are aile present. There is, asé. There are, asé no, are aile beci lari. There is a pen, asé uggúa holom. There are pens, asé beci holom. There was a pen, accíl uggúa holom. There were pens, accíl beci holom. There will be a pen, tákibo uggúa holom. Tóile present, past, future, tákar mana ari. There was, accíl, a rose, uggúa gulaf ful, iye gulaf eriya, rose, gulaf ful. In their garden, in their garden, hítarar baganor mare. Their, hítarar, husband ar de wife or, garden, bariza. One day, eddin, they found, find, found, found, found eriya. They found, hítara faiyé, husband ar de wife e. A baby boy, uggúa fua. Baby hoóde futu eriya. Añára hotá baby r mana gorá bóle futu. Futinna de futuni hoóde gura gura dud há de baby. Ói mottor asé de kulor luwa de niri. A baby boy, uggúa futu fua faiyé, morot fua. Inside the rose, gulaf fulor bútore, inside, bútore, outside, baáre, indoor mani bútore, outdoor mani baáre. The rose. He was as small as a man's thumb. Fua íba accíl endilla cóñro zendilla uggúa maincór buijjól. Tóile híte accíl uggúa maincór buijjólor dhoilla gura, ebbe ettoriri. He never grew. GROW, grow. Grow mani baron. Cóñrottu fua uggúa bari dhoóñr no, ibáre grow. Verb two óile grew, E loiyóre. Verb one óile O loiyóre. Grow, grew. Verb three óilde verb one akéttu uggúa N don, grown. Ibá baron no, ar uggúa maincé ruwa rufe dua, añárar decót ruwa rufon, hílla dana lagon, ín beggún grow, grew, grown. He never grew, híte honótte no bare. Bigger, beci dhoóñr óiyore, tóile zettór bái ettór. They called him, hítara dhaikké hítare. Hítara mani bafma ire, bafma kalla óito, husband ar de wife zine faiyé ine, called, dhaikké, him, hítare, hítare hare, baby boy uggúa hoi dibare. Ki hoi dhaikké? Tom Thumb. Tóile hítara nam tuwaiyé hítare Tom Thumb hoiyóre. Call hoóde ammá nam tuwar mana nai asól de. Call, nam tuwaiyé diri. Hítara nam tuwaiyé hítare Tom Thumb hoiyóre. Tói nam ki ói giyé tar nam? Tom Thumb ói giyé diri. Tom Thumb. Tói ere ki hoóde? Aró asé. Tom's mother was very happy. Tom's apostrophe s no, Tomor ma was accíl very happy, beci kúci. She made, make, made, made, banon. She made, íte íba banai, mai banai dua. Fine clothes, bala hór. Ítalla bala hór banai. From, for him, hítalla. He had, have, has, tún asé. I have, añáttun asé. Añára have ar de has mane asé no. Have ar de has mane óilde tún asé, tú asé. I have, añáttu asé. Yá añára hotá ma añáttun asé. He has, hítattu asé. Te had, hítattu accíl de. He had, hítattu accíl. Tom Tamottu accíl de. A green coat, uggúa ail coat, coat bazuri. And yellow trousers, olidda cút eri, trousers, bontolun, caddi, cút, pant, in trousers eri. On his head, hítar matár uore, Tom Tamor. On his head, hítar matár uore. He wore, híte finné. Wear, wore, on, finon. He wore, híte finné. A yellow hat, uggúa yellow hat, ail hat. Tikká eri. With a feather, ekkán feather loiyóre. Feather hoóde fóir eri, kurár fóir, masil fóir, ze honó fóiroré ki hoóde? Feather, fóir, fóir. Kuráttu fóir asé dé, in eri wa. With a feather, ekkán feather loi, fóir loiyóre. In it, yíanor bútore. Tikkár bútore tikká banai dóbo diri. His, íba hisa. HIS, his, hítar. His mother made him little leather boots. Leader noya, leather. Hítar maye made, banaiyé, him, hítalla, little, cóñro, leather, leatheror. Añára leather asé dé mottát, lefot, añára gulal mari dé, ere ekkán lefot ekkán no bani, in leatheror lefot. Ila zuta ye aiyé dé, leatheror zuta ye diya. Te little leather, cóñro mikká leatheror boots, boot iri dé, sandal boot iri. Añára Ruáingga to boot hoó dé no ne. No bigger than finger nails. Beci doóñr no, oñlor nokóttu aró. Nail, nail hoóde nokó, nail hoóde zoloiyó. To no bigger than finger nails. Beci doóñr no, oñlor nokóttu aró. To oñlor nokóttu aró, oñlor nokóttu aró cóñro óibo né? Ki banaiyé dé? Boot banaiyé dé. Tom loved wearing, wearing fori yá to wearing fori. Tom loved, Tome fosón goittó, ador goittó, wearing, finá ganoré, his clothes, hítar hoor. Hítar hoor finá ziyán asé yíanoré íte beci fosón goittó. He asked his mother. Híte maiggé hítar maattún, mane sual goijjé hítar maaré, for a suit short. Amerikai foille suit foribó, Botani foille short. Suit short. Tóile Amerika fora di na, for a suit. Ekkán suit olla, suit hoóde ki hoóre? Toluwar, doóriya. He asked his mother, híte maiggé hítar maattún for, asor bade for aiccé dé, maiggé, a suit, ekkán toluwar, and a shield, arekkán dira hoóde, mane toluwar bade kabu goróde ekkán dhál nai nuwa, dhál hoiyum diri, shield, shield. Mane lorai goróde toluwar loi, ek háte toluwar loi mare, arek háte dhál ekkán loi osé duwa, yían hoóde shield, osé de yían eriya. Añára Ruáingattú osé ni hoór diri. Sword and shield. Ekkán doo ar ekkán osóni maiggé, shield. Ar imá turusung hoó diri. She gave, híbaye diyé, him hítare, híbaye mane maye diyé hítare. A needle, uggúa fúñc, for a sword, ekkán doolla. Tóile door zaga mare, toluwar zaga mare fúñc diyé tare. Yó tar ki yían fúñccán, tar toluwar boinné. And a button, uggúa gutam diyé, for a shield, ekkán osónir bodola mare. Tóile tar ki e doo ar de osóni di faribó né, boi faribó né? Nok fam, ujon fam buli hoór. Tóile ekkán uggúa needle diyé, for a sword, ekkán toluwar olla, and a button, uggúa gutam diyé, for a shield, ekkán osónilla. Tom, Tom hoóde íte, liked, fosón goijjé, carrying, loizon, them hínore, honnúnore, sword ar de shield hoóde na. Tóile needle ar de ki hoór yá, button ore. Hín loizonnore fosón goijjé. Te íte loóri tóile nitti hínore. He wanted, híte erada goijjé, to be, óiballa, a soldier, uggúa military. Te be mane ónowa. I want to be a teacher. Aññí sair uggúa ustad óibolla. Don't be careful. No cúciyar. Don't be careless, no be húciyar. Be mani on. Añí óiyum uggúa mani raza dóron. I will be a king. Añí uggúa raza boinnum. Raza boinnum adde óiyum hoóde yián be mar asé. I will become hoó no foribó. Become hoi faribó. I will become, I will be, I will get, ín beggún estemal óibo. He wanted to be a soldier. Íte erada goijjé bonibálla, óiballa uggúa military and do brave things. Ar ki hoiyé de, he wanted to do. Íte erada goijjé to do, goríballa, brave things, bahaduri ciz ókkol. Brave, brave hoóde bahadur, goddar, things, ciz ókkol. Goddar ciz ókkol goríballa erada goijjé deri. Mane maincé gorí no faille ham te goittó saiyé deri. One day, eddin, he went, híte zaiyé, neillé, for a walk, beraibálla, uggúa háñribálla. For a walk mani beron. For a walk mani beron. For a walk, beraibálla. Tóile one day, eddin, he went, híte zaiyé, for a walk, beraibálla. He met, meet, met, met, dola on. He met, híte dola óiye, two men, duwá maincór loiyóre. Ere onor met or, meet or baade with no aiyé. He met with two men, héen hoó no foribó. I will meet you, I will meet you. Añí tór dola óiyum. Ene, he met me, híte añár dola óiye. He met with me, hére with or ki no goijjum, añára estemal no goijjum. Meet or baade with no aiyé, kintu maana tuli fela foré. Añár loi, tor loi, loi hoiyé de ekká maana yián tuli fela foribó, kintu with ore no lekíbo. Hotár mari use no goríbo. He met two men, híte dola óiye duwá maincór loiyóre. They were, hítara accíl, strange, strangers. Strange mane taajjufa. Strangers or maana ekkán ki asé? Ajnobi. Oinno decór manúic, osinno manúic. Stranger hoóde osinno manúic. Tóile ajnobi hoóde osinno duwá. Tuñí ezzon no sino, tuáñlla íba ki boinné? Stranger boinné. Manúic uggúa dola óiyo, íba tuáñlla stranger. Ílla foreigner. Foreigner hoóde baár decór manúic eri. Stranger hoóde ajnobi manúic, osinno manúic. They were, e manúic dinú accíl, strangers, ajnobi, osinno. He did not know, know, knew, known, sinon eri. He did not know, híte no siné, hone thomthame, them, hítarare. One of the men, e maincór bútottu ezzon uwá, duizonottú ezzon eri, one of the men, e maincór bútottu ezzone, held, dóijje, hold, held, held, dóri félaiye. Tom's arm, Tomor duwá sai, Tomor át sai dóijje. This little man can help us. E cóñro fua aiyá can help, modot gorí faribó, us, añáráre. He said, híte hoiyé. E one of the men uwá, ezzon dóijje híte hoiyé de ki, e cóñro fua aiyá añáráre modot gorí faribó, héen hoiyé. Toi, kissú añára gura guri sai félai félla, iye kulai. Kissú tóile aró asé deri. Ero hoódde answer the questions. Sual ókkolor juab dito hoódde ya. Number 1. Is the story old or new? Story gán furan náki noiya? Tóile it is old eri. It is old, yián furan eri. Is the story true or untrue? True, untrue. True sóiyi, untrue na sóiyi. Tóile it is untrue, yián na sóiyi eri. It is untrue. Where did they find Tom Thumb? Tóile horé faiyé hítara, mane hítara bafma, husband to wife eri, Tom Thumb ore. Tóile they found in their garden eri. Hítara baganot faiyé dua. Horé faiyé hoóde zaga, zaga fusár loi dua. Where hoóde inle zaga fusár loi dua. Tóile they found in their garden. How small was Tom? Hottáran cóñra accíl Tom? Tóile how small, hoddúr cóñra hoddíri. How mani de keén, ya keén cóñra héen no hoó ya. How much, how small, hoddúr cóñra, hoddúr cóñra, uzon diya. Tóile endilla hoddúr gom, how good, mane hoddúr hóraf, how bad, mane híte hoddúr hóraf, how bad is he, íte hoddúr hóraf. Tóile ere how many, how much, small, how many, héngoiyóre how much, how many, hoddúr, héngoiyóre how many, edde how much use no goijjúm añára ya. How hoiyúm de, how old, hoddúr boc, héen no hoi añára. Te adjective or agottún how aibó diya. Mane, tui hoddúr gom héen hoilé, how good are you? Tui hoddúr gom. How bad are you? Tui hoddúr hóraf. How bad is my friend? Hoddúr hóraf añár dustó. Ehín ami kegóri hoiyúm de hotá. Tóile how small was Tom? Tom hoddúr gura accíl? Tóile he was as small as a man's thumb. Héen juab dibo. Ei juab gún héra asé. Did he grow bigger? Fañs. Híte bodda óil né? Híte baijjíl né beci bodda óiyore? No. Tóile he never grew bigger héen hoibo. How did Tom's mother feel? Tóile Tomor mattú keén laiggé? Tomor mattú keén laiggé, kúci laiggé hoór gorí. Tóile Tom's mother felt happy. What did she make for Tom? Tóile híbaye Tomolla ki banaiyé? Hoor banaiyé de no né? She made fine clothes for him. Héen ebar asé. What was the color of his coat? Hítar kutor rong ki accíl? What was ki accíl? The color of his coat. Hítar kutor rong ki accíl? Green accíl falla. Tóile color of his coat was green. Er juab era asé ya. The color of his coat was clean. What was the color of his trousers? Trousers or rong ki accíl? Íba green accíl de. The color of his trousers was green. 10. What was the color of his hat? Hítar tikkar rong ki accíl? Yellow accíl de falla. Beci hotá ya. Te tikka goré. Te tikka tikka ere falla ya. Hé, yellow accíl. Tóile what was the color of his hat? The color of his hat was yellow. 11. What was in his hat? Ene, what was ki accíl in his hat? Hítar tikkamma ki accíl hoddúa? Hítar tikkamma feather accíl, fori accíl. Tóile in his hat was feather ere. Tóile the feather was in his hat, héen hoi faijjum. The feather was in his hat. Hítar head ot ki accíl? Fori accíl. Iti amma iya. Ene feather. In it. In it. Tar bana hoile, the feather was in his hat. Héen hoi faijjum. In his hat was feather ere. 12. What were his boots made of? Made of. Kiyór banaiya hoódde? What were his boots made of? Hítar boot kiyór banaiya? Tóile his boots made of, his boots were. Were diya guru, hítar boot banaiya accíl. His boots were made of leather. Leather banaiya. How big were his boots? Hottór accíl, hottór dhoóñr accíl his boots, hítar boot. Boot hottór accíl de? Fingernails. Tóile his boots was as big as fingernails. Engi banaiyum de añára. His boots were as big as fingernails. Te ítar boot accíl de oñlor nok borabor de. What did Tom love doing? Toi, what did Tom love doing? Tome ki gorónnanoré fosón goijjé. Mane kiyóre fosón goijjé neri? Did hono sual asé do. What did Tom love doing? Tóile Tome ki gorónore fosón goijjé? Híte ki gorónore fosón goijjé? Wearing his clothes no ne? Tóile he loved wearing his clothes. Híte hoor híte finonnánore fosón goijjé. What did he have for a sword? Hítattu ki accíl? Ekkán toluwar mare. Ekkán toluwar zaga ma ki accíl engor dua. Tóile he had a needle for a sword. Hítattu accíl ekkán needle fúñc swordor mukabalar mare. What did he have for a shield? Tar dhalor mukabalar ma ki accíl? Tóile he had a button for a shield. What did he like doing? Híte ki gorónnánore fosón goittó? Mani, ki gorónnánore fosón goittó? Ete ki gorón fosón goille ete ki gorónore fosón goittó de? Yad asé de niya, lamattú na. Ore giyói. He loved, etiya. Tom loved wearing his clothes. Yián ne. Lamattú asé. He wanted to be a soldier. O, yián háribo diya. 17 nombore, what did he like doing? Tóile he liked to be a soldier. He liked, híte fosón goijjé, to be, óiballa, a soldier. What did he want to do? Híte ki goittó sail? Ki goittó sail? Ki goríballa eda goijjíl eri? He wanted to do brave things. Híte eda goijjé bahaduri, bahaduri ciz ókkol goríballa. Ar asé né? Nai. Toi incállah añára yiánore ki goijjum? Allah toufik dile yad goijjum deriya.